Good morning. Dan woa ekj hia noch een bät von mien Läwenswaundel vetalen. Ekj woa hia ieescht een Bibelvarsch, dan woa ekj daut äwaje dan noch wäajen. Ekj haud hia nu mol doljeschräwen, lang, dree mol, un ekj läs dee väa. Dankscheen. Een Moment. Daut es, wan et soo steit, daut hia, dan es daut wäajen goot. Psalm 147, Varsch 3. Hee heelt, dee een jebroaknet Hoat haben, un vebinjt aun äare Wunden. Un ekj sie uk hia en Mexiko jebuaren. Ekj sie uk de School derchjegonen. Ekj hab sea weinich jelieet. Wäajen dee Tiet wia daut noch nich soo aus daut nu wia, daut dee soo lieren kunnen aus dee nu kjennen. Un ekj sie uk sea väl Schwierichkjeiten derchjegonen von kjlien aun. Von soo schwind aus mie denkjen kunn, waut kjeenmol waut jewast es, waut mie maklich wia, daut wia emma schwoa. Daut wia emma aules schwoa. Daut wia nich aule Doag jlikj äwareen, oba doa wia väl sea Schwierichkjeiten. Sea truajet. Un ekj sie en sea truajet Heim oppjewossen. Daut wia fa ons sea schwoa. Oba waut de Unjascheet, daut wia uk välmols schwoa, soo aus wie aula deeden, daut wie aula, wie läwden aula onen Jesus. Doa wia nuscht von Gott sien Wuat, doa wia nuscht von läsen, doa wia nuscht von bekjieren, doa wia nuscht, waut onse Elren dan noch mol säden. Wie sullen nich too väl läsen, wan wie wudden too väl läsen, dan wia wie too väl veauntwuatlich. Daut wudd too schwoa woaren fa ons. Wie deeden daut bloos aula aun Sied loten, daut Läsen un aules, wäajen wie hauden Angst fa, wan ons daut noch sull schwanda woaren aus daut wia. Daut wia eene sea schwoare Tiet, von kjlien aun groot to woaren. Oba ekj docht dan soo, wan ekj ieescht groot wia, ekj wudd mie befrieen, veleicht wia daut aundasch wäajen dan een bätret Läwen, daut eena noch mol waut aundret lieren kunn. Oba daut haud nich een Unjascheet jemoakt. Oba daut ekj ieescht groot wia, ekj befried mie doaropp, daut ekj wull nu dan een aundret Läwen fieren. Un daut haud kjeen Unjascheet jemoakt. Daut wia doawäajen krakjt soo schwierich, nich aule Doag uk äwareen, oba aulemol doa wia uk kjeen Christeljet, nich, nuscht. Dan deed ekj foaken denkjen, woo mott eena daut wäajen? Eena wull nich soo aus dit oolt woaren. Un eena haud aul mol waut jehieet von dee sikj bekjieren deeden un daut dee daut wisten, daut dee em Himmel nenn kunnen. Un eena wist nich. Un wan eena de Elren fruach, dee wisten uk nuscht. Un wan eena dee fruach, waut äare Elren an jelieet hauden, na, dee wisten, hauden uk nuscht jewist. Un wan ekj de Schwieaelren fruach, na, dee wisten uk nuscht. Un ekj kjeem dan schlieslich en Enj. Un von Christen wist kjeena waut, nich de Elren, uk nich de Grootelren. Ekj wist daut soo, aus wie läwden, daut wia nich rajcht, daut wia schwoa, de Kloarheit to finjen. Un ekj wist, wan ekj soo aus ekj dit stoawen wudd, wudd ekj nich kjennen em Himmel nenkomen. Ekj funk aun to denkjen, woo ekj daut kunn doonen, daut ekj mol kunn waut von Gott lieren. Ekj funk aun, de Bibel to läsen un kjrieech uk een Hunga. Dan säd ekj to Gott: Gott, sie mie, oamen Sinda, jnädich un halp mie, ekj well von miene Sinden schuldloos woaren. Ekj wia meed. Un daut wia dan aul, oba aul, waut wie aul een Stekj befriet wieren, dan wieren onse Kjinja aul groot. Un daut wia uk aules bloos soo schwierich. Un dan en 2001 schoot mien Brooda Peter sikj doot. Dan kjeem daut soo sea dicht bie. Daut wia soo sea dicht bie, eena kunn nich gaunz jeneiw weeten, woo nu wieda wia. Daut wia bloos een soo schwoat Dinkj, waut eena dan derchjinkj. De Tiet met daut Läwen schaufen, daut wia sea schwoa. Dan funk ekj aun to sieekjen un to läsen. Ekj wist daut, wan ekj wudd bie de Ooltkolonia bliewen, daut wudd nuscht doonen. Ekj funk kjeen Aunfank doa. Ekj funk aun, no eene aundre Kjoakj to foaren. Un dan kjrieech ekj Help. Un dan, waut ekj een poa Joa wia no eene aundre Kjoakj jefoaren, dan bekjieed ekj mie, dan hieed ekj doa von bekjieren un dee lieeden mie doa uk. Un daut wia uk sea aunjenäm un maklich, een maklichet Jefeel, oba doa kjeemen dan uk noch emma schwoare Tieden. Oba nu wist ekj daut, nu wia Gott met mie dicht bie. Ekj jinkj em Fräd schlopen un stunt uk freelich opp. Daut wia foaken doawäajen schwoa. Un de schwoare Tieden, dee sent uk, Schwierichkjeiten sent uk noch, foaken uk noch, oba daut es bloos, woo wie daut jelieet hauden, wäajen eena wist bloos mol nuscht, wäajens en de School haud eena soo weinich jelieet, wäajen dee lieeden eenem uk nuscht von Christelkjeit nich, un eena derch de School wia, un eena jeroot opp de Gauss nopp, un eena muak daut dan aula met, waut doa aunjinkj. Wan eena daut nich deed, dan wia eena een Christ, dan must eena doa auleen sitten gonen. Un eena wull je oba uk irjentwua mank sennen. Un dan muak eena daut met, un dan, wan eena tus wia, dan jinkj daut domm. Un dan jinkj daut bloos soo domm, daut eena daut aula haud metjemoakt. Un dan proowd eena sikj dan uk aul soo to beräden, daut eena wull dan uk aul nich mea soo staut dan. Näakjstet Mol dan, wan eena dan wada wua wia, dan deed eena wada krakjt soo staut, wäajen dee brukten eenem bloos toom Schnorren, wan eena nich aules metmoaken deed. Un ekj wia uk nich fein, ekj mie aul nich, ekj sie goastich jewast. Wäajen ekj ha uk väl jedonen, waut sea lang nich haft jedurft, oba ekj ha Buße jedonen, ekj ha daut met Gott äwareen jemoakt. Un ekj ha dän om Vejäwunk jefroacht un ekj ha mien Läwen, daut es aundasch aus daut ieescht mol wia. Daut es noch lang nich soo aus väle daut han, oba ekj jleew, daut es aul bäta aus daut dan mol wia. Wan ekj daut aula vetalen wull, waut eena es derchjegonen, daut wudd sea, sea trurich aula toop sennen. Oba daut bruck ekj jesajcht, wäajen Gott, dee weet daut un dee weet uk, woo daut nu met mie steit. Un dee weet uk, no waut mien Hoat velangt. Ekj wudd proowen väl dolla to lieren, oba ekj spieer sikj soo, ekj kom, bliew stonen nu met eemol, ekj weet nich, waut oajch es met mie, ekj blief bloos stonen met eemol. Oba ekj proow doawäajen dan noch miene Fliet to doonen. Daut es bloos daut baste, waut ekj mie haud reed jemoakt wäajen. Ekj well hia bloos dan noch een poa Bibelvarschen sajen. Daut es von Esra Kapitel 9, Varsch von 5 bat 6. Un en de Tiet von Owentopfa neem ekj mie toop von mien Truren un stunt opp met mien verätnet Kjleet un Mauntel un foll opp miene Kjneeen un strakjt miene Haunt ut nom Harn, mienen Gott, un säd: Mien Gott, ekj schäm mie un fercht mie, miene Uagen opptohäwen no die, mien Gott, wiels miene Sinden sent mie äwa mien Kopp jewossen un miene Schult es groot bat aum Himmel. Un dan hab ekj hia noch een Bibelvarsch, daut es Jesaja Kapitel 41, Varsch 10. Un enjst die nich, wiels ekj sie met die, fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen, un met miene jerajchte rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren. Daut es daut bät, waut ekj mie hia haud reed jemoakt.